जों बैनो आरो टक सुरना थांगा हंके कक फुरङै हरदो बसनो माने पेमेन्टनि बागै नोंनो पेमेन्टनि खबराव सागा हंके दासादि पेमेन्ट रबो सुकबान अनि साइ हरो आबिरदे बरमालिया दा हाय बुरिनो नाव आमा हाय बुरिनो खारियो साव खाबि अरो थांगे आमते हाय माने अनेक किसु कक्स रां न नां खोनारियो न माने Mie sikasha nongni bagai Tripurani blogger by Khoroksa Facebook content creator wala lemani video kaisha mangpili nongni bagai sinamani hanya haite kaisha video ketal nongni bagai tui fajuka omo ungka chini Tripurani belanyo Khoroksa famous kok borok short film khlanyai Abir Deborma by bini orono short film khanyai agi Madhubi Rupini ni borok khorongni ni bisingo tabukhanya hai controversy tai wala lai mani kaisa video mangpili kase fajuka social media wata bong korong ni video bo viral angja dara tabuni ni le tabuk ni bo channel tori thangka ba jono rangte kisari di ini ang saga do ekdin bono bo orang dena gosia daru sairu ang bari di mangla engka ang masukang pasu bai da jeng jana kaisa si tabuk to mani kaisa pai kaisa rang pasu dok sai ke pai thang hai da na engka asal kok sok khai tong jong kok sok khai tong mati ya satu ya khai tong ma ba ang hinta at least haza kaisa to mana nang ang sawo ekdin tabule nang bosono bari risidi te kisa in samani bob bari nam sunga ya abo bini bepar bo bari na bari ya he jeng bo jeng jin kaisa lama na bari ya gang kai jeng bo khai le ya bari khai khai oko ksa khai ang khai do ang bo suja sai ang khai ang sai oi bong khai ya ko kok làm cưới theo khai ang pura kok pai ang khai ka bina ni kok ksa sawi oke ang saka dara na no asa sarang ke me ba ang khai le ya ang pu subjak le ya ta hindi mindio do ye hindi mindio bo sauta dara ang pasumai kan khaya insau mana apro bola ang man kisa kom lo ri do tan bai do timo to borok kisaya te ang simia kabangma channel no no nai ne di a jora wa borok busuk sabun busuk di ke timo to borok masai le kabangma borok to no ri na nai na engkai jara kesam borok no kisa kabang mar nai jara kabang no kisa kom kemar nai jeni rule kisa kom bona ang ram kisa kom kari nai jeni rule kabang bona kisa kabang adi kena manage thai channel lo matilam abo to jara channel owner no kam kese nai amdi kena masala lo channel no engkai onek borok sanya orang betan thai khaya na di upload tibos nai kok tabu ni kok ya kento tabu ni kok ya engkai abo ang sanai upload bos kawo ang pasu nai khaya engkai bo video kisa khaya tong kata ya ang lo kono no to be phadi ang non je samani ang asu di nai phadi ini bo khaya engkai bo khaya desa khaya pasha jeng salai kata mana borok tim ni borok to salai yo je dara rangtik se bari di engkai tiga se bari neta bari yang bae sakang engkai borok ang borok saka terus ke bari neta rang isa ka tang borok ne borok sawi hi tabo pasu bai khai tong jaga 1000 টাকা রে দিন কেন 1000 টাকা যত লোক 1000 টাকা নেকে বড় করে 4-5 টাকা কেন কোন 500,000 টাকা do enggak abo bapalu kha karon maru biya pro video khaya se paluja mane o video je khaya simi ke abo kom khata enggak wai kha na ke bor khaya ni bor duki jana mili bor khaya taka ne khaya taka kaino do masa boro bo ani oro 50 টাকা bai kono 100 টাকা bai kono 200 টাকা bai kono 1000 kono 2000 kono bo ani ro pusuka je khainai do ang bon pusuka je nanani bo pusuka je ani ro khainai ni hai diba enggak bo ani ro pusuka ya ni bo ani ro khaili ya kok pai le ka oro jibo bai na contact tong na text tong na bo text khaya abdi khaya miawa ang mam tanara video khai phai mam ta channel ro do video khai phai mani o video no goi botam ga khang phai malia o video no ge emon khai bo ano sakaka direct no sawo nini nang ano rang de na himani ang na het phai mani dang orang anam pek khai nei da ta phali song somoni rang bo poila ba sanjak do apur ne himpukai na ya enggak tini tasya sanu nya hor tek khai ta enggak ang kopon kadang-kadang khai sare ka nini rang pusuk sadi ang ri de nai ang saka o kaisa kok sama bai enja ge bo mane kong no uthiru ta kong no uthiru ba mane kong tem saram jao abra kai o mia ni kok sajun ang dai no phajin nge mia hang kai ang bono dai saka
madubi ego text ro botongo boba kok samani bino botongo mane botongo mane madubi ma number ba ke video khayo ma alga jaga video khaine ta ta o alga video jeba khaine por khang jor jebe tangha ang chingba video khayo cha amti ya ang kono bor ba kono duson do kre ang kia ba mention do khaya sas ang tini bor ba simi sa ti simi ko khele khele ngo te kono bor ba angnya or an khor kon khane dikai mane madubi nang saga je number ba khayo simi ta ni khaya ang na hi simi saga mane madubi jeng khang kha inda no kok thaja thani kon besi sakana no hingkana okai ang nakam sano awal babe hina ang bono khut sori hinjar awal message botongo akin binor botong nai a message okai bobo ko kubida bor sato okai ang bor saka nakam sano mana ang darang dei ang bono cerai no ang mana ang sare kusuma ang sori mano okai nung timo phaiman bele ko ko borok okai hai sawe ang bor saka botong khaya hai sauta do khaya ko bunyor khaya ang khayo am ta haya mota ang bor akin simi sama tong ta ak jarota tin bos na ayi bai taboni aje ke jara ang bor sama tong ta bo video khaya ko im bos na sido de bos na de bos di bos no o video no kagan luk nai bisi mo bonang sara tong pa di sidi engka ma to bi pat na ba nga bo ai chetek lo bo khaya ta alo video ba wita de bos pa ya ngo khaya ni sauta apa nang sana musung bo tam proof khana nai me hora ang dang di ha se khaira ka bo be khairu arang am suri hani sau ngko ang saga hisab de ni an no rang sen khaira nai bo tam nai ang ko sai mi ya bo ta khana bo tam nai khota cái cái sao có ăn sao video khai đây ăn sao nó tông này ba anh chả chả bơ bữa nay chả ăn khai được tông này ăn khai được tông này ba anh chả chả bữa nay chả ăn bên nó video khai popular khang cái ta mang khai ba popular mà bảy nhà lệ hả rang bộ tông nó rang cứ tông nó rang asu celebrity rồi video khai tông nó popular na ba cái simi khai cái bơ rang nango bữa nay chỉ rang nango rang này ba cái chỉ bộ khai tông rang này ba cái chỉ bộ khai bữa tông cái bữa nay cái phải cái bơ nó nát chả ra buan bagai anu pun juri tong na ki an pun suri dinu karan ang bon kok thaja thani pun besi sakala ye bo pun anu dara ni respect to ri yang apruta ngai anu ni je wan subai anu ni anu kok sama sawo an bagai pun haden jana bo ga ye timi bo to kos khaja tong hina ang wan subai amono mai matwe sori phagi tewa jeng video kana ang je nung tabu nung samani rang ang sai pun ni se kebang ri nai pun ang bon saka ye bo khayan sa ngai u kok phayo ka do mato bin bagu ita apro to satu ni gaceng joto mili no coba lagi kata dia coba lagi ni aku ang kata bono mak kata aku ang tu pun aku tang mas lagi bele borok je borok ang asuk maya khaye pun ang bono bukhawo yo toni pun ang bono ekta kok sarang ka bo ani kono ulta mang jawab dio ka ang ko sam sunai bele ma to bi ni je pro jora bo ang bono he themo to nung ang ri kisama su tani daran bagai ni ang saka ge bo sawo no sawo sa hel khadi ni ang desa nung busuk rang desa sari ang ri ni rang ni sawo okay anggo miau gang sari ka bekhat satu pulang lagi dengan aku bidari nai mani rang nai mani aja actually thing no o jaga ang expert ko siwa o jaga ang saya kok sama saya tentu orang no lube orang no ang je help kemre rang no ang lube kentu ang ko rang di hin sama ya do ang ko lai mani puna kisa hat kene hitan men ang ko asik sori hingga asik badi siri agi ko no hai ni sama bo mane kuno kaisa kaham mane bo yo khaya minang maya hai khaya ni sa ang kisa hat kene mani okok sai jago